some glory. We the Ambazonia, praise our loyalty. Allegiance to our Savior, who grant us our freedom. Allegiance to the He who bore the Lamb with your blood. Glory to the glory, right and not to form. Yeah, in the nation, glory, glory, glory to the Father for making nation Israel forevermore. Ambazonia, land of freedom, we shall live, bless me. Wow. Fellow compatriots, ladies and gentlemen, at long last, here we are in Buea. Here we are in Buea to celebrate the 50th anniversary of our reunification. As the English people say, better late than never. In fact, after a long period of preparation, we are finally glad to be here at this historic town of Buea, the town of legendary hospitality. I am glad to be in Buea, the bedrock of our reunification. History has not forgotten that Buea was the headquarters of West Cameroon. History has not forgotten that Buea was the capital of Southern Cameroons. If you are asking my personal opinion, my personal opinion, to keep Cameroon one must be divisible. Because there's a cliché that Cameroon is one and indivisible. Because it's not true. Culturally, we are divisible. Language-wise, we are divisible. The law-wise, we have inherited that. So anybody who say Cameroon is one and indivisible is a fallacy. And so we would have to handle that issue very squarely and objectively. And that's what I call the truth. The truth must prevail. There is no doubt that there are people of both sides, you know, that cherish their heritage. And the only way of keeping Cameroon together is to respect the respective heritages that we do have. Hello, welcome to another episode of My Take with me, Mabi. So, this month of March, na the month wey dey choose a day for celebrate women. They call it the International Day of Women. And that was March 8th. So I wan take this opportunity for talk about one of my most favorite hero, wey na a woman. Yi name na Harriet Tubman. I go talk more about this woman so that we go understand why I choose this woman. I go use this woman yi way wey e fight revolution or abolition of slavery for America for relate am for our own fight for Ambazonia freedom. Before I go talk more about this woman, I wan touch a little bit about colonialism and imperialism. Sometimes we dey fight this fight and people dey still get question in their mind why we dey fight for free Ambazonia. So I go start by talking about colonialism. Wetin you mean by colonialism? Colonialism usually na a relationship between maybe two parties, two countries sometimes, or another country encroaching in another country. Sometimes na between a majority and a minority, most often. And colonialism na when another nation, like we get La République du Cameroun, dey subjugate, dey exploit another nation wey na Ambazonia. So La République du Cameroun dey exploit Ambazonia often by forcing yi own language, yi own culture, yi own values, yi own system of ruling on another nation. That's what La République du Cameroun dey do for Ambazonia. So again, we understand say Ambazonia be be a nation on its own, La République be be a nation on its own, and then dey come together for form one union. La République du Cameroun na the majority, Ambazonia na the minority, so dem dey subjugate we, dem dey exploit we by forcing their own values on us, as I say, their own system of governing on us. Sometimes too, this country dey wan claim for be like the superior people to the other people. Of course, for subjugate people, you get to make them feel inferior. You cannot have two people trying to be superior. Then you're not subject. It's difficult. E go be difficult for you for subjugate them. So dem try for make we be inferior, dem superior, so that dem go subjugate we. Na the same thing wey white man be do for we. When the British dem be come, French be come, Germany, dem be colonize we, dem exploit we, dem force their own culture on we, dem force their own value system on we. Dem make we feel inferior while dem be superior. That's colonialism. And that's what La République du Cameroun dey do for we. Imperialism. Imperialism most often dey go hand in hand with colonialism. Most often people dem no dey colonize you for no reason other than to exploit you and exploit your resources. So when dem dey exploit your resources, your economy, your political system, you know, France dey influence our political system. That's imperialism. La République du Cameroun dey exploit our resources, imperialism. So I wan make we understand wetin these two words dem mean. And I think that wey dey happen for we, which dey give us the reason why Ambazonia dey want for be free. When somebody colonize you and dem use imperialism on you, wetin be the outcome? Dem dey take away your land. Make we see like Limbe and Buea. La République du Cameroun don almost take most of the land in this area by using their governing system for take this land from the people. I hope many people dem around this area, dem dey recognize say dem don dey lose their land. Dem dey take away your mind, brainwashing. Dem dey teach only their own system of governance for you. Dem dey talk about their own heroes. Dem dey talk about their own language. Dem dey talk about how better they are. I think most of we be hear how some thing be come up on social media wey some person dey even talk say woman dem for Northwest dey dirty, or those kind of things. Try for make themselves more superior. Dem mind wash, dem brainwash you for think say you be an inferior person. So dem take away your mind. Dem take away your culture. How many people dey realize now say SDO dem dey even wan choose who go be our own chiefs, who dem go be our own fons? Na thing dem that wey dem don start do for you, and dem go change your culture. With time, you get to adopt to their own culture. Dem take away your education. You must learn the La République system of education. No be the kind of education wey we wan do. If we remember, all of this uprise be start from the fact say dem wan take over, dem dey take over our education, dem dey take over our law system. So that's what colonialism and imperialism dey do for we. Under this topic, I go talk about many write-ups that wey I don see wey we Ambazonians wey dey fight for this free land, we dey write why we dey fight. Some people dem dey argue say marginalization no be any reason for fight. Bad roads no be any reason for fight. Lack of basic needs, water, air, safety, no be any reason why we dey fight. The only reason why we dey fight na because dem be combine La République du Cameroun and Ambazonia in a federation system, and then as a one country, and then that be broken away. I no know why we dey argue, why we dey fight. Both reasons dem be important. Why I say both reasons dem be important, I go use an example of marriage as an example. A man and a woman, dem decide for married, come together. Dem get pikin dem for this relationship. Dem born pikin dem plenty for this relationship. The man dey beat the woman. The man dey curse the woman, rat, cockroach, dirty thing. The man dey kick the woman. E dey keep the woman in poverty. I leave one part. This man no be don go for this woman their family for go pay money or for go do the marital rite. But the woman still decide say e go stay with this man no matter what. After all, we don get pikin dem. E don do all this bad thing dem for this woman. Every day dey leave yi with wounds dem and every evil thing. The woman wake up one day, e say, "I don tire. I wan break this relationship." When dem ask the woman, "Why you wan break this relationship?" The woman say, "I wan break this relationship because my man na bad man. E dey beat me, e dey kick me, e dey leave wound dem for my skin, e dey keep me hungry. And after all, e no be don even pay money for my head. E no be don even do the marital rite on me. So I wan make this marriage be annulled." So the people dem go dey argue say, well, the main reason why you wan break this marriage na because e no be don first pay money for your head. And then another people dem say, no, na because e be dey beat yi. Both reasons dem be important. Why I say both reasons dem be important na because if this woman be dey with this man, e don born pikin dem with this man, this man be dey treat yi very well, give yi money make e go market, go buy chop, come cook am, buy yi fine wrapper, laugh with yi all the time, dem be happy. Tell me, you think say this woman go wan leave this man? Every relationship be based on respect and love. So I go repeat, if La République du Cameroun and Ambazonia dem be get respect, love, good moral code in which dem treat each other, we no for dey for this place wey we dey dey. So whatever the reason we are fighting, it's both marginalization, poverty, and we were not even one country in the beginning. So no dey so so tell me about this reason say, after all, Yaoundé Douala too dirty. After all, Yaoundé Douala too get bad roads. If dem no wan fight for fix their own condition, me wey I be come for this relationship wey I no even need for dey dey, I wan change am. We go back for Harriet Tubman, my hero. So why I choose Harriet Tubman for talk about yi? Harriet Tubman, e be be an American abolitionist and social activist. Wetin dem mean by an abolitionist? Harriet Tubman fight slavery for white man country. So, and also social activist, e help a lot of slaves. This woman, dem be born yi for March 1822 to e die for 1913 after doing so much good work for slaves dem for America. Yi story, this woman, e be be born to slave parents. Yi papa, mami, dem be be slave. So of course, as dem born yi too, yi too na slave. At the age of 13, yi slave master, e throw a heavy object on Harriet Tubman after e be do something. E throw a heavy object on yi. The object hit yi for yi head. E sick for so many days and months. And after that, e develop wetin dem dey call am epilepsy, seizure. That sick wey you dey fall, you dey shake, wey dey happen all through yi life. But listen to yi story, how great, how many things this woman do, despite the fact say e be dey fall epilepsy. That one no put yi down, say, "Oh yeah, after all, I get some sick. I go just remain here like slave, die like slave." E fight for free yiself and e fight for free other people. So the first thing e do na say e try e escape slavery yi sef sef. It was not an easy road for woman wey get epilepsy. E fight, e escape slavery. And then after that, e help a lot of other people for escape slavery. So e be dey use the North along the road to the Underground Railroad. So dem be dey use Underground Railroad wey na for dey. Consider that distance wey e be dey lead people dem from the South to the North, most often to New York, wey the North be be free. Slavery no be dey for North, slavery be dey for the South. So e dey lead dem through this tunnel to their freedom. Dem say, books dem say e liberate more than 700 slaves in South Carolina. Some books dem say thousands of slaves wey this woman liberate. Great woman. So I go use Harriet Tubman's quotes for talk about how we feel, we women and also men dem wey dem go hear this program, fit use wetin this woman do for understand how we fit fight for liberate our own land and understand how we fit help other people dem too wey na slaves dem for the land of La République du Cameroun, or wey dem dey suffer because of colonization for La République du Cameroun and as well as for Ambazonia land. So the first quote wey I go talk about yi, the picture wey dey up, e dey say, "Do not ever stop if you want the taste of freedom. Keep going." I go talk more about that later on. But for right now, make we start with the first quote. It reads, "I had reasoned this out in my mind. There was one of two things I had a right to, liberty or death. If I could not have one, I would have the other, liberty or death." So question, Ambazonian, if you wan choose one, which one you go choose? Now wey for your homeland, if any bee get upset, e shoot any Ambazonian wey dey wey e feel like say e wan shoot am. If any be dem be upset, dem burn market if dem wan burn am, or dem burn your house if dem wan burn am. If you have to choose, what will you choose? Liberty or death? Which one? For me, I go choose liberty. And I know most of you go choose liberty, not death. We get a lot of people dem wey dem dey escape the land now because of wetin dey go on. The poverty in the land, the difficulties in the land, the struggle for freedom in the land. And dem dey escape as refugees to different countries. Most dem don escape to Nigeria, Ghana. America don create a way for most of our escape people dem wey dem dey immigrate for America for come be able for work and for stay for America. America no create this just because dem sidon one day and dem just feel say, oh yeah, immigrants dem dey come for Cameroon, make we help. Most of we, we fight for wetin dem call am say TPS, Temporal Protective Status or status. Most of we, we fight for it. Temporal Protective Status na a situation wey America create wey people dem wey dey immigrate for here, dem fit get paper wey dem fit work legally in America. Many groups dem be fight for this, many activists, many of us wey dey talk, we fight before we get what we call TPS. But wetin I wan talk na about we people dem wey dem dey come, dem dey get this TPS, Ambazonians dem. Dem come for US, dem file for TPS, dem get TPS, dem get their papers, and dem sidon for their house, dem say that one na thing. Shame on any person wey get yi paper through TPS, say that one na thing. Because you no for fit get TPS if that we ya thing no be fight for you for get TPS. Even some people dem dey comot now from La République du Cameroun too, dem dey claim problems for Cameroon, dem dey get TPS. And dem too, dem dey sidon ambazuzu. Again, I go still talk again. Na that we ya thing give wuna TPS. Same thing I dey hear some other activists dem now, dem dey talk say, why we Ambazonia no fit accept special status? Why we no fit accept decentralization? I wan ask wuna again. If we no be fight, if we no be dey talk as we dey talk now, wuna for even dey talk about special status? Because I talk, some people dem say, ah, say, wuna no fit leave this thing dem so. Why wuna dey fight it? So you wan take special status, you think say e comot for wusai? Any fight wey you fight, you fight for higher bargain. No be lower bargain. When you go for lower bargain, you get the lowest in the bargain. You fight from high. All man know say for bargain for market, if you put the price low, you go get lower price. If you put the price high, you go get a better price. We no dey settle for special status. We no dey settle for decentralization. We dey fight for freedom of Ambazonia. We dey fight for separation so that we figure out our own future. Ambazonia figure out their own future, their own economy, their own political system. No be handout. Talk too for immigrants dem for South Africa. Wuna remember say South Africans dem be fight apartheid. Because most of wuna dey for dey, that wuna thing. Wuna no even know wetin dey happen for Ambazonia. I bet if all South Africans dem be sidon see that wuna thing, wuna no for dey for their land now. Open your eyes. People dem get to fight before dem get a free land. Immigrants in Europe, same thing. Do not forget where you came from. All right, we go move to another part. We will talk about another one, another quote from Miss Harriet. The second quote: "I freed 1,000 slaves. I could have freed 1,000 more if only they knew they were slaves." This woman say e free 1,000 slaves, e for free more if only the people dem be know say dem be slaves. True statement for Ambazonians. Only few people dem dey fight for free Ambazonia. The rest, dem shidon dey fold their hand. And the rest na because they don't know they are colonized. They don't know what they have lost for all these years that they've been colonized. They don't know how their pikin dem, dem don go for college, dem still dey for house with dem. No job, nothing. Dem no know say dem be held down by the fact say dem be colonized. I wish dem be know. If dem be know, this Ambazonia freedom for be short. Our leaders, elites, the Fons, the parliamentarians, the senators, dem still no understand say if we get a land of our own and they are still Fons, senators and so on, they will have more powers, they will have more freedom, they will be able to make their own decision instead of these crumbs dem wey dem dey give dem for under table. They don't know that they are slaves. That's why they cannot be freed as yet. I get some other statement dem wey I dey get. Woman dem wey dem married for La République du Cameroun, Ambazonian woman wey married for La République du Cameroun, or Ambazonian man wey married woman for La République du Cameroun. Na another argument that some people dey bring am. Dem say, "Wuna wan say make we do wetin?" My goodness, the argument no even make sense. Na how many of our women dem be married to Nigerian men? We don call Nigerians make dem come join with we because we married for dem. How many women dem married for Ethiopian, Kenya, and so on? We don call dem make dem come join we because we married for dem? Because you married out of your country, no necessarily mean say wuna must be one country. Actually, you gain something, so wuna go get two country. Your pikin fit be La République du Cameroun citizen as well as Ambazonian citizen. And also, if you marry La République du Cameroun woman or La République du Cameroun man, and dem no see your plight, and dem no see why you dey fight, then I think you never paint the picture for dem for understand. Because you need for explain for that your spouse why you think say you get to fight. A bad marriage like the one wey we get am with La République du Cameroun, or bad njumba relationship, is divisible. When marriage don bad and you no fit fix am, either one person go suffer for that marriage, die early, or you make that decision say, "I want happiness," and you fight and you get out of it. How many people, Ambazonians, dem know say dem be colonized? How many of dem know say dem miss a lot of opportunities for that country because dem no be consider dem Ambazonia as important or valuable citizens for go for ENAM, for go for medical school, and then you get to run go for diaspora? How many of we dey run go for diaspora for that reason? Are you colonized or not? Next statement. Every great dream begins with a dreamer. Always remember, you have within you the strength, the patience, and the passion to reach for the stars, to change the world. Martin Luther King was a dreamer. Malcolm X was a dreamer. So dey fight and free Black Americans for this country and end slavery. We get a lot of other abolitionists wey I go talk about in another program. So again, e dey talk say you get to get somebody wey dey dream for fight so that that dream go come true. Dr. Ayaba Cho, the nationalist, na person wey don fight this revolution for many, many years. He's a dreamer. And e need other people dem for come dream with yi for a free Ambazonia. Some people dem say that dream get to die. If the dream of Martin Luther be die, you for dey for America. We get late Thomas Sankara, a dreamer. We get Ibrahim Traoré of Burkina Faso, a dreamer. We dey hear now, Burkina Faso is one of the fastest growing economy in Africa. If e no be dream, Burkina Faso for be wetin e be now. Tanzania president, late President Magufuli. PLO Lumumba dey always talk about that Magufulification of Africa because of the great work wey e do for Tanzania. E dream and e develop the land. So we get dreamers dem for free Ambazonia. Make we join dem, use all the strength we have for make that dream for come true, so that we all, we fit get a free homeland. Even if you wan stay for white man country, fine, but you get a homeland wey you fit go visit. And that's Ambazonia. With free economy, a political system that is good, good roads, food, air, safety, basic needs be available. Okay, we get our next statement wey be made by Miss Harriet. If you hear the dogs, keep going. If you see the torches in the woods, keep going. If there is shouting after you, keep going. Do not ever stop. Keep going. If you want a taste of freedom, keep going. Ambazonians, I think wuna don hear this woman wetin e talk. When this woman be dey lead slaves dem through the tunnel, no think say the slave master be just shidon. E say, "Oh yeah, yeah, if wuna wan escape through the tunnel, wuna escape." The slave master be dey chase dem with dogs, with guns, with all kind of things. Chase dem for make sure say yi slaves dem no escape. But Miss Harriet Tubman, e take these people dem through a tunnel. The people dem dey hear how dogs dem dey bark. Dem dey hear how gun dem dey shoot. Dey shoot some of dem. Many of dem, dey shoot dem. Dey hear how some people dem dey die, how some people dem dey cry. Wetin e talk? Keep going. Keep going. If you want a taste of freedom, keep going. E dey happen for Ambazonia. Bees dem dey shoot many, dem dey die. There is hunger. There is sick refugees. There are lots of them who are becoming refugees. Dem dey leave their homeland. Situation be dying and difficult. If you want a taste of freedom, keep going. If you turn back, you lose it. Same with those slaves dem for that tunnel. Anytime that any slave be turn around, because e dey fear the dogs, e dey fear the guns, dem either kill yi, because first e make the attempt for escape, or dem hang yi as an example. We dey see wetin La République dem dey do for our people dem when dem capture dem. Dem hang you as an example. The way a master dey make sure say yi slaves dem no ever rise up again, na for disgrace you, make you feel very inferior, kill you, tear your clothes, expose you naked, degrade you as much as possible so that the others dem go be afraid. No be something wey we no know. No be new thing. This don happen for multiple years with different, different situations dem. Keep going if you want a taste of freedom. Na so the woman talk. We go go to the other statement wey e make am. All right. My paper don mix up. Okay. We would rather stay in our native land if we could be as free there as we are here. Of course, many of we know say we go rather stay in Ambazonia. How many of we dey go through the whole road of going through Mexico, waka inside bush, bush, bush? Some dem die for road. Go through Brazil, go through all kind of places just for come for white man country. Obviously, if there was job, there were jobs in that country, many people dem go stay home. If there was safety in that country, many people dem go stay home. If you have all the things wey you need, many people dem go stay home. We would rather stay home free than to go to another man's land. Now I have been free, I know a dreadful condition slavery is. I know a dreadful condition slavery is. I have seen hundreds of escaped slaves, but I have never saw one who was willing to go back and be a slave. Hear wetin this woman talk? Now wey e don be free after e escape yi sef through the tunnel. Now e understand wetin mean for lose your liberty. And e dey tell you again say e never see any slave wey gain yi liberty and you ask yi say make e go back for slavery. Even if e be dey chop 10 meals a day, e go go back. Free homeland, Ambazonia. When we go don free, ask many people if dem wan unite again with another country, dem go tell you no. I would rather be in a free land as a free man than for be colonized by another people. Than for be colonized. I would not. Under this, I dey talk about the people dem wey I dey hear dem, dem wan shidon for back, tie their hand, shidon. I say, wuna don take that wuna fight go with am for China, see whether the China government fit help wuna. Wuna don take that fight go for Russia, see whether that Russia government dem fit help wuna. You wan give up one colonization for another one. First, France colonize we, Britain dem colonize we, dem leave. La République colonize we, dem leave. You wan go take Russia, you wan go take China. Is that because you're weak? Is that because you're coward? Or why you think say you wan give up one colonizer for go choose another one? Every fight need the person for fight that fight. Every fight need you who wants to be free to fight it. That brings me to Ezra Pound's statement. A slave is one who waits for someone to come and free him. We dey wait for somebody for come free we? Is that what we're doing? Waiting for someone for come free we? That one go be a tall order. Especially with the way the world dey now. All man dey look into their own country for make sure say their own country be safe. International community, international community, this is and that. You get to fight for that freedom. Or else we go continue for dey waka through the Mexican bush, Brazilian bush, and empty out the country for be in another man's country, and we will always be immigrants in another man's country. We need for fight for our own freedom. Nobody is coming. You have to fight for your freedom. Na the reason that wey dem put up liberation tax. Not even a lot of money, not even sometimes reach the amount of money wey most of we dey take for go buy hamburgers with our children dem for McDonald's. Dem say pay this money for liberate yourself. Some one dem still shidon, dem say that one na nothing. Even plus the one wey get TPS, e say that one na nothing. That we thing na for free your land. Even if you dey for diaspora, you still get cousins and brothers dem for home. You want dem for be free. So that dem too, dem fit get their own job. Dem no go shidon every time dem get fever, dem get headache, dem call you for white man country, and then you dey cry. Oh, I get too many people dem for support am. If you fight for freedom, teach a man to fish, no dey so so give yi fish, because then you get to provide fish for all yi life. Many of we wan hide behind charity. Oh, I dey do charity. You dey do charity, na who then go fight for freedom? Can't we do both? You no fit do charity and then as well as you fight. So who you think say go fight? And then you do charity? Sometimes I dey think say some of these people dey think na religious reason. Oh, me, I no wan fight. Because even in the Bible, there were a lot of wars for freedom. There were a lot of wars to free people. And dem be get to fight. All the prayers in the world no go help anybody wey e just shidon and then e no fight. It will not help. All right, we go to the next quote. God's time is always near. He set the North Star in the heavens. He gave me the strength in my limbs. He meant I should be free. So, revolutions dem, many revolutions dem we don hear dey take number of years before e happen. And sometimes we all dey question why e dey take so long. Sometimes e dey take so long because we dey sit back and we dey wait on someone else for do the work for we. We dey only go pray for church because we think God just get to do am for we. That part we get to understand. Anything wey you wan achieve am for this world, whether na school wey you go for school, you get to read book. If you be dey just go na for church, go pray, and then you go pass exam, all we for dey do the same thing, we no for dey read book. God give we free choice, freedom for make choice. Mean say e need we for make that effort for make the choices. E need you for take a step forward while e dey guide you. No be for shidon for one place and then you dey pray. God has to guide your step. So we get to get up and fight for this freedom on our own. You go pray for God make e give you the strength. And e go give you the strength for fight, for make sure say you succeed. A dream does not become reality through magic and prayers only. It takes sweat, determination, and hard work. If you just dream every day, say, "I wan become a big businessman or an entrepreneur," you have to start from somewhere. You dey do the work, you dey pray, you dey do it diligently, continuously, with determination, with certainty, with intentional, for you for become that great businessman. No businessman just wake up one day, go for church, e pray, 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 and then e become a big businessman. It takes sweat and determination. It takes failure and you rising up from the failure to succeed. It takes hard work for you to succeed. Ambazonia revolution will not be different. Ambazonia freedom will not be different. E go take we prayers, e will take we sweat, e will take we determination, e go take we hard work, and e will take we some failures and setback for it for happen. Overall, the word for this is determination. And the next word for it is success. Determination leads to success. Again, I talk about liberation tax. Pay your liberation tax if you want Ambazonia for be free in a shorter time. It takes money for many things to be done. We all know. Poor man dey always struggle. When you get money wey you fit do things, you can do a lot. Also, you can even save other people a lot. Your liberation tax wey you dey pay, na the same thing wey e go do, like, e go help this person wey you dey give yi charity for rise up faster when we don get a free land. And this person go be free for get yi own job, for get yi own business, for get yi own company, for get the food wey e go eat coming from that person's own sweat and hard work, not just your little charity wey you dey give am. Vengeance is for God. Do not fight for vengeance. I dey talk this for all of we Ambazonian fighters, revolutionaries, activists, leaders. Do not fight for vengeance. Vengeance is for God. Fight for justice. I do not support vengeance. I support justice. They are not one in the same. Person wey dey fight for vengeance dey always make a lot of mistake. Lots and lots of mistake. Because you just dey fight without any reason why you dey fight, but because you be angry. An angry person doesn't think. Your brain no dey work when you be angry. Your nerves dem no dey fire well. The person wey e say, "I leave vengeance for God." All our soldiers dem wey dem don be killed unjustly in the land. All our innocent people dem wey dem don be killed unjustly in the land. All the houses dem wey dem don be burnt unjustly in the land by Biis, both La République du Cameroun Biis and some of our Ambazonian brothers dem wey dem think say for small money, dey go do wetin dey wan do for survive. We leave the vengeance to God. We seek just justice. Ambazonia and Cameroon and La République du Cameroun were two countries that were put together. Now we say we want to have our own country. That is justice. There is nothing there but just that. Justice, separation. You keep your country, I keep my own country. To this, I go talk this for our Ambazonian brothers and sisters. The dead cannot cry out for justice. It is a duty of the living to do so for them. All the Ambazonians wey dem don die, dem no dey cry, dem no go fit be able for fight this war again for we, or this freedom wey dey fight am for we. All dem dey ask na say make we fight am for dem, for show say dem no die for nothing. Dem die for a reason. And the reason no be special status. The reason no be decentralization. The reason be simple: separation. Give we back our land. Move into your own land, which is La République du Cameroun. Stop exploiting Ambazonia. Stop stealing the resources from Ambazonia. Go build your own country. We too go build our own country. With this, I will say, justice will prevail. Ambazonia will be free. God's time is the best. I go end this for talk again about the last part of wetin wey my favorite lady dey talk. I freed 1,000 slaves. I could have freed 1,000 more if only they knew they were slaves. If only we knew we were being colonized and how much we have lost. If only we be know. If only many of we know, it will be easy for separate Ambazonia from La République du Cameroun. I hope many of we go listen and understand this program. Thank you again for watching this program. Bye. If you're asking my personal opinion, my personal opinion, to keep Cameroon one must be divisible. Because there's a cliché that Cameroon is one and indivisible. Because it's not true. Culturally, we are divisible. Language-wise, we are divisible. The law-wise, we have inherited that. So anybody who say Cameroon is one and indivisible is a fallacy. And so we would have to handle that issue very squarely and objectively. And that's what I call the truth. The truth must prevail. There is no doubt that there are people of both sides, you know, that cherish their heritage. And the only way of keeping Cameroon together is to respect the respective heritages that we do have. Hail the Son of Glory, we the Ambazonia, praise our loyalty. Praise the Son and Savior who grant us our freedom, allegiance to thee, who bore the language blood. Glory to the glory, right and not to form. Yeah, in the nation, glory, glory, glory to the Father for making Israel, Israel forevermore. Ambazonia, land of freedom, we shall live, bless me. I choose to stop it. Største by, største by, the most of the Englishman nation. Wow. Fellow compatriots, ladies and gentlemen, at long last, here we are in Buea. Here we are in Buea to celebrate the 50th anniversary of our reunification. As the English people say, better late than never. In fact, after a long period of preparation, we are finally glad to be here at this historic town of Buea, the town of legendary hospitality. I am glad to be in Buea, the bedrock of our reunification. History has not forgotten that Buea was the headquarters of West Cameroon. History has not forgotten that Buea was the capital of Southern Cameroons. Welcome to ACN.